Irial. Well, Micheál. Just Micheál. Agus tú hain, yeah. Gotcha to aithniú why agam sa urtsa le blianta fada anus ag dóibh siúd nar hula food. Curder here not little. Yeah, well, it's Micheál Irial Ó Ceallaigh on Ryan ó Gónach. He is nGaeltocht Foghlaim ó Hóchas mé an Ghaeilge is slú. Ha my niscrafóm I mé firste le blianta bega an nóas. Is tócha ha my gobar nisle Glór nGael. I chur cuasaí Ghaeilge chun ceang globan a chumanló flas Ghael ar huaisceart na tíre. Chahanna gomsa ortsa mar bhí me a gobar mar aimsir a go bhuain in TG Cahar feag na blianta fada. Denan písan is fósa sin aimsir agus bí me dena chlórach a telefíse de TG Cahar agus BBC Ghaeilge sa sé chun té agus chumada sin hama mar chrochtar a sport in is ríist. Nachmíonn tú gacha le chuirsaí sport agus chuirsaí ibre tas up an ggóil ansam agad a gcuirsaí políochta, was sin fair? Yeah, sin fair bhí is tócha ó bhí mé ó bhí saime gom sa políocht. Is aspa first am bháin, so is caiinam san na triblódí nar bhí sé siúd, is caiinam an siachán ar a tháineise, go dtíon túisceart chomá. Agus spóch mar chuide sin sa bháisteach dhéon me san ollscoil, I ní go raibh an bunichéim den políocht agus stairdeanta gom, dhéon me políocht idirnáisiúnta agus Spáinis. Rud atá testáil bhfuil gacha le lás a dáitse, mar nuair thum sé páirteach le club an bhfuil, díl seóirí agus náisiúnathe, agus cata bheith godáiste sin dáthaíomh a gcónaí, so brechas a dí gur dhéon me mar bíonn sé testáil. Ag brathnú siar mar sin is tú chasar óg agus ag Janú Staidir ar an fallachicks nó scoil ceir go ddír go bhí gceis leis. Well, I'm a fósóg over héan. Agus ifir dó, nuair bhí me óg, ma fáiste. Níos óga? Yeah. Bhí bhúm gcónaí bheith ag obair sa státseirbhís. Rud a bhí ríí eisteach ó bhí me hapil de, bhí bhúm oibrú sa Ryan gnóthaí achtrach. Nada cén fá, bhí bhúm éadús tócha. Ag an nám. Agus an son, dhéon me an bunchéim, dhéon me an céim an son, agus sinna bhí bhúm a gcónaí. Chum isteach den chiadóir insanáil go raibh ag iradál chun postaáil agus an hiigme nach raibh sé testáil. So téirgeí taithí oibre. Tá sé táhaachta. Gotcha, bhí bunt agad sa fásta dréir mar hiigimsa leis an Taontas Eorpa. Céir a tharla in sin, céir a bhí gceis lei sin? So bhí sé sin mar chuid an post nar bhí me sa Ryan lí agus ceirt a bhí ann ag an nám se begáí nethir ó hin. Bhí ochtarrántocht an Taontas Eorpa, cóir an Taontas Eorpa, rud olmhór a bhí ná, beidir nach dig formhór de dhaoine sin, but bhí muide I gceannas ar chóirsaí in san Eorpa ar feadh sé bhí. Agus ó héamh na cruinnithe olmhóra ina bhíon na páirte ar fad agus na tíortha ar fad bailethe, bíonn tusa mar hir I gceannas ar cad go dtíorach mín tú díortha ar. So bhí sé anna haimúr agus bhí rudaí a dhéanamh ag an nám agus is tócha implachtaí ann den gná daine sláán, jo bhain ó méid a bhír siúda gom ag an nám. Ach dachu tú de in sin is tócha an sin ó a bheith díiristeach ar an fallachig mar nis tá díiristeach ar, well, mar chuid dit an fóst I gcuirsaí aimsire. Bhí ahrú bh olmhór a gceis sin in thar. Yeah, well arís ní bhéon fóstar fád. Agus bhí me sé déanamh chlár an seanós, agus taispóin sin tácht a hála sin Ghaeilge. Me déanana chlár an seanós is áránaí me and is rís troch áránaí ar hása. Agus me déanana chlár agus chunig an bás a hágaing ta bhí de TG Cahar an chlár sin. Agus dúirt síos ban me tréad san áid sin mar aimsire. Ach nó níor cheap me go mbeing ar an deadafís riamh, ach an son is tócha Somália há grúp ar bhanam Nematán. Déine siad san an sport ar fad the TG Cahar, so cían lads óg an rugby san amáidir san ped, ha siad san lárnach in anachaid de sin agus bhí ón tús the TG Cahar ar nás na nóchadaí. So bhí dína mór haimplar a bhí kind of páirteach leis na meán. So marach sin agus go raibh dína haimplar an bhí páirteach na meán, ní rangsisteach an récha. Ach just bhí an tálam, bhí taithí, bhí col caharacha, bhí córs an beldáris, bhí lárnach sa telefís agus dúiréidir ní bhíon aib tíirsteach is go má fóstán ag deir an lé agus ráid tú a daithí ar. Fiúán má há tú cóhalaach agus tús. Ráid tú a daithí tóg sé raint ama ach is post deasa ha an bún tíle daoine nua, bíon rudí nua tarlú gacha le lás. So post deasa bhí ann, so chum leis. Tá agus bíon much gafa mar airní le chuirsaí amstir is a tíir seo, agus nuair a orcamsa ar an nuach nuair a éism se leis, I gcónaí Lord faoi na tabbaistí dón de ahrú airide sin, tá sin go mór meile fabal le an thura. I dá warilsa, a bhfuil tusa burtha faoi mar hapla ahrú airide.
Well, beidir nach diggin tú sé seo, beidir nar ort me le trí a bach fi mis se begáin crackáilte nar bhí meachtiag, fós crackáilte, agus chum a heimpar fortláige carcha agus círí le fógra mór orm a rá chur stop le ahrú éráide, scrite ar a fógra. Putting my grain graph. Yeah, so bhí mis se lárnach sa rád agus bhí se anna háachtachtú ag an am. Agus a sé fóstáchtatom, is tócha a féchantéir chósaí aimsre inis nuair a mis se gobar leis an aimsre le beidir 7-8 mbliain. Agus gach cúpla mí catú rá chun seocht níos airde ná mar bhí riamh. Tá spéirling in ag teachtaí éire. Ní raibh spéirling a gon riamh, an taimrad a hán spéirling ná nuair a bhín seocht an isce ag méid áirithe, agus níl mór an gaotha séide, tas nó ag spéirling. De gan nach tarlíonn sé sin ó yes, agus tin siad a díon íorthar amach dtí Micheál. Seo rud nua a bhí an níor hála sé riomh hanas, sos léir go bhfuil sé tarlú, ní bháin go gcíonn tú é sin ó héobh an éráide a chu héobh san aimse gach ile lá, cíonn tú gún na teochtan sin níos airde. Anis tá cóíart sa mé first alín mar tal feáil, Tá an túfas ag tarlú sa cantar seo a bhíh an gCúige déanach bhfuil, agus tá a thar bh gníomhach agus gnóthach in achan cilín páirte sin. Ceir tarsúla go. Anna chuid, níl mór an daoine ón Ghaeltacht an sahar, an tíine chuning ach go háir ón neisgurt, tá sé kinda eisteach a gúil mé héanaan so bhín an táil armsa go bhfuil mé ábalta le 7 scoilena, agus is tócha taispáintó go bhfuil gailing chuige mó nán, gailing na ringe ann agus roiint árántí a hairt dus na scoilena, is deasan rud é sin. A fudfad na carach tá abheocháin i dúsgurt na carach, cha sé den isise gur meánscoil hógann sa túsgart, san íorthar cha cehrún Gaeltachta, a mis sé gobar an son le Glór nGael a faoi láthair tá meánscoil ann, hína chiad bonscoil Ghaeilge ann ar bhóthar cheoí, sa deisgart tá dréthe déanamh anna chuid, tá níos mú bonscoil an áscoil tigónaí, agus fiúin an san íorthar. Áitna raibh Ghaeilge le tamra fada seachas beidir duine berte stig sa trá geabhar díreach té fiordóin sa cha sin is oscail teach le áitlinn de Irvine an son cha átar bhean an toras agus stig an toras cha si do múna Ghaeilge de díl se hóirí an chuid is mó. Nó daine nach bhfuil éon chreidirhá, agus daine ná tháinig ó chúla catlicach nó cúlar náisiúnachta nó cúla éar nach pérád go míon rá, agus anna cíataice stig an son. So tá abheocháin maidteach atáirú, ní bháinna me firiste ach fud fad sé chun é in nire or dwacha cúnta an dón iad lig fan an éigeráile.